More than 80 plus household affect kuri na ase yate. Etu Dimapur Half Nagajan High School junction phale ase de etu. Ghor para saman bi eku ulabo para nai. Saman sob biya hoi jaise pani para. Aro sabi kiman manu khan yate bahar te buhi kena ase. Etu sob tu tai khan affect kura manu khan hi ase. Apni khan sai thakibi, moi footage khan sob dikhai dibo de. Kunba manu khan modot kuribole bhabna thakile jai kena modot kuri dibi, morom para, bishi morom ase. Manu khan pura affect kuri na ase de. Ya. Oh, tadi tak apa ya. Apni khan khabi. Breakfast. Pura dise ro andar ro. High School Junction te ase etu, High School Junction. Oh, etu bi pura government school. So, kiribo de yate. Acha, pura police point tak jai na ase etu. Apni khan. Sorry. Manu kini dukh pai ase. Sob tu. Police point tak jai na ase etu de. Some car. Alright. Church ase manu khan. Mas bi pabo de, mas dhurile yate. So, ene etu concern authority khan para olop sai dile bhal ase. Etu etia toh pani jala rasta he nai hoise de etu. Pani jala rasta nai.